السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yine Bedir Savaşı'na katılan sahabeler bahsetmek istiyorum. İlk sahabe Amir bin Selama. Hazret Amir bin Selama, ona Amir bin Selama da denilir. Beni Riz kabilesindendir. O çok eski bir kabileydi. Ve Kuda kabilesi bunun bir şubesidir. Veya o kabilenin bir bölümüdür, bir koludur. Onun için ona Amir bin Selama Bedri denilir. O hazır bir ensardan olup hem Bedir ve hem de Uhud Savaşı'na katıldı. Bundan sonraki sahabe Hazret Abdullah bin Suraha. Hazret Abdullah bin Suraha Kureyş'ten olup Beni Endri kabilesindendi ve bu da Hazreti Ömer bin Hattab'ın kabilesiydi. O Reha'ya gitti. Hazreti Ömer'den ve ondan sonra Hazreti Ka'b'dan bu nesillerin sırası olup o 10. Nesile kadar ulaştı. Suraka bin Muttabi babasının ismi, annesinin ismi ama Biddü Abdullah idi. Zeynep kız kardeşinin ismi, Amer bin Suraka erkek kardeşiydi. Hazreti Abdullah bin Suraka'nın hanımı Umme Aba bin Haris idi. Onların bu evlilikten bir oğlu vardı. Tarihçilerin birçoğunun söylediği gibi Bedir Savaşı'na katılmıştır. Fakat diğer başka tarihçiler onun savaşına katılmadığını, daha sonra Uhud'a katıldı ve ondan sonraki savaşlara katıldığını söylemektedir. Abdullah bin Amir ve kardeşi Abdullah bin Suraka daha sonra Bedir Savaşı'na katılma şerefine nail olmuşlardır. Abdullah bin Amir'in nesillerinden yine Eyüp'ten bahsedilmiştir. Abdullah bin Ebu Bekir'in bildirdiğine göre Hazret Abdullah bin Suraka kardeşiyle beraber Mekke'den Medine'ye gitti. Hazreti Abdullah bin Rafaha bin Abdülmunzir her ikisi de Medine'de girdiler. Hazreti bin Abdullah Sukara Hazreti Osman döneminde
Hicretin 5. yılında vefat etti. Hazreti Abdullah bin Süreka'nın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem seher yapınız, küçücük bir içseniz bile bir seher yapın Ramazan'da. Hazreti Mualla bir Abdülmali daha sonraki sahabedir. Hazreti Abdullah bin Mualla Beni Adu kabilesindendir Kureyş'te. Ebu Hali onun Amir bin Zuhari'ydi ismi. Hazreti Mali'nin ismi Helal idi. Hazreti Ömer Mekke'den Medine'ye göç ettiğinde buna ilave olarak Hazreti Malik ve onun Hazreti Huli de onun bir parçasıydı bu hicrin. Hazreti Malik kendi kardeşiyle beraber Bedir Savaşı'na katıldı. Bedir Savaşı'nda söylendiğine göre Hazreti Huli iki kardeşiyle beraber Hazreti Halal, Malik, Hazreti Abdullah bütün bunlara üçü beraberce katıldı. Hazreti Osman'ın halifeliğinde Hazreti Osman bin Hali vefat etti. Bundan sonraki sahabe Hazreti Vakıf bin Abdullah. Hazreti Vakıf'ın babası Abdullah bin Abdülmanaf idi. O Münibbitin kabilesindendi. Münibbitin halif idi ve bir söylendiğine göre o kuştendi. Benu Adi Ka'b kabilesindendi. Hazreti Ebu Bekir'in tarihte zikredilen İslam'ı kabul eden listesine Hazreti Vakıf da dahil edilmişti. Hazreti Vakıf Dar-ı Ekrem'den önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in orada bir toplantı merkezi vardı. Orada İslam'ı kabul etti. Dar-ı Ekrem'den bir hutbe önceden bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada bir tebliğ merkezi Mekke'de olmalıdır diye düşündüğünde Müslümanlar oraya gelmeli, o merkeze de oturmalıdırlar, gelmeliler. Değişik yerlerden gelmekteydiler. Orada rahatlık, huzur ve barış olan bir yerdi ve böylece her türlü eğitim, terbiye ve ahlaki layık programlar hazırlanmalıydı ve böylece bir merkez olmalıydı ve onun için İslamiyet'in tebliği yapılmalıydı. Bu merkezin önemi çok büyüktü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yeni Müslüman olan Erkem'in evini tercih etti bu amaçla. Ve bu Safa dağına yakındı. Ve işte Müslümanlar burada bir araya gelerek namazlarını kılarlardı. Ve gerçeği arayanlar için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem giderler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlar da kendi tebliğini yapardı. Tebliğ yapardı. Bu ev bu bakımdan çok meşhurdu, bilinmekteydi tarihte. Darül İslam'la delinir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 3 yıl Darül Ekrem'i yönlendirdi. 4. yılda kendi iddiasından sonra 6. yıl sonuna kadar o devamlı olarak bu yeri merkez, tebliğ merkezi olarak kullandı. Tarihçilerin bildirdiğine göre Dar-ı Ekrem İslamiyet'e gelenlerin sonu Hazreti Ömer'di. Dar-ı Ekrem'den o Dar-ı Ekrem'den çıktı ve açıkça tebliğ yapmaya başladı. Hazreti Ömer Mekke'den Medine'ye göç ettiğinde buna ilave olarak ailesinin yanında Hazreti Vakit de kendisiyle beraberdi. Hazreti Vakit Mekke'den Medine'ye giderken Hazreti Rafa bin Munzir'de kaldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Vakir, Hazreti İşad Biral kardeşlik bağlarını kurdu ikisi arasında. Hazreti Vakit Bedir ve Hendek
Savaşı'na katıldı ve bütün savaşlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuğa veya orduyu gönderdiğinde Hazreti Vakip de o ordunun içindeydi. Amr bin Hazrebi'yi o öldürdü. O münafıklardandı. Bu ilk İslam'da Tanrı'ya inanan bir kişiyi öldürdü. İlk Müslüman politeisi, yani çok tanrıcılığa inananı öldürdü. Bunun detayları daha önceden de belirttiğim gibi Abdullah bin Caş'ta Hazreti Vakip Hazreti Ömer'in halifeliğinin ilk dönemlerinde vefat etti. Bundan sonraki sahabe Hazreti Asr bin Haris, Nasr bin Haris Ensar'dan olup Oz kabilesindendi. Beni Abd bin Rezak'tandı. Onun ismi Ömer bin Haris olarak da senilirdi. O Naviz Eba ile babasının ismi Haris bin Abd, annesinin ismi Soda bin Sevad idi. Hazret Nasr bin Haris Bedir Savaşı'na katılma lütfuna katılmıştı. Babası Haris, Allah-u Teala razı olsun ondan, sahabe olma lütfuna layıkmıştı. Hazreti Nasr Kasya Savaşı'nda şehit edilmişti. Kasya İran'da, bugün Irak'ta olup 45 mil Kufa'dan uzaklıkta bulunmaktadır. Hicretten 14 yıl sonra Hazreti Ömer'in hilafeti sırasında Müslümanlarla İranlılar arasında savaş vardı. Bunun sonucu olarak da Pers kralı İslamiyet'e girdi. Hazreti Malik bin Amr bundan sonraki sahabe olup ondan zikredeceğim. Hazreti Malik bin Amr Beni Süleyb kabilesinden olup bana Hacer'e aittir. Beni Abdüşşems'den gelmiş. Babasının ismi Amr Sümeyd. Hazreti Malik iki kardeşiyle beraber Hazreti bin Sab Amr, Hazreti Mullit bin Amr Bedir Savaşı'na katıldılar. Hazreti Malik Bedir ve Uhud savaşlarına katıldı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber ve hicretten 12. yıl sonra Yamama savaşında öldürüldü. Bundan sonraki sahabe Numan bin Asır. Hazreti Numan Ensar kabilesinden Beni Muaviye ile beraberdi. Onun ismi Ayran Numan bir Velvi olarak da adlandırıldı. Hazreti Numan bir Asır Akba ve Bedir ve diğer savaşlara katıldı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber. O Yamama savaşı esnasında vefat etti. Hazreti Numan diğerlerine göre öyle bir kişiydi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öldükten sonra münafık olanların savaşında öldürüldü. Bundan sonra Ubad bir Sahida, Hazreti Uvaym bin Sahida Oz kabilesindeydi. O Amer ve Of'un bulunduğu kabileydi. Hazreti Uveys 1. ve 2. Akba'ya katıldı. Peygamberlerin Hayatlarına adlı kitabında bu referansa göre ilk Akba'da herkes Medine'de Ansar'dan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inandılar. Bunlar 6 kişiydi. Bazılarına göre onlar 8'di. Bunlardan biri de Hazreti Ebu bin Sa'da'ydı. İnsilkâdul Hubra Medine'ye hicret edildiğinde Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu bin Sa'da
ve Hazreti Ömer, Hazreti Hatım Volta, onlar kardeşlik bağları ile bağlandılar. Hazreti Abdullah bin Zübeyir'in bildirdiğine göre o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Üveyn öyle bir büyük bir kişidir ki Allah Teala'nın kulları arasında o cennete layık olmuştur. Başka bir söylentiye göre fihi ricalen kunna min yatahharun vallahu yuhibbul mutatahhirin ayeti kerimesi nazil olduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Övel bin Said'a öyle mükemmel bir kişidir ki o cennet üyeleri arasındadır. Bunun tercümesi, buna girenler tamamen tertemiz olmayı isterler. Allah Teala tertemiz olmayı isteyenleri sever. Hazreti Üveyn bin Sa'diya Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarına oldu. Bütün bu savaşlarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydılar. Asım bin Sümayr'in bildirdiğine göre Hazreti Übeyda'nın kızı Hazreti Ömer bin Hattab Hazreti Üveyn'in mezarının başında durduğunda Hazreti Ömer, dünyada hiç kimse bu mezardaki kişiden daha iyi olamaz. O daima Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Hendek'teki bayrağının altındaydı. Cahiliyet döneminde Haris'in babası Sümeyre, Hazreti Mücessiz'in babası onu öldürdü. Ondan sonra Süheyb'i bir kişi yakaladı ve ondan babasının katilinden öc aldı. Bütün bunlar İslamiyet'in gelmesinden önceydi. Cengi Muaz'da Hazret'te de bu savaşın nedeni oydu. Bundan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye göç ettiğinde her iki katilin de oğulları Müslüman oldu. Her ikisi de Bedir Savaşı'nda savaştılar. Bildiğine göre Haris bin Süveyr Müslüman olduktan sonra bile bir fırsat bekliyordu ve Hazreti Mücessir'i babasına ne olduysa onu öldürerek öc almak istiyordu. Fakat bu fırsatı bulamadı. Uhud Savaşı'nda Kureyş Müslümanlara saldırdığında Haris bin Süveyr Mücessir'i sırtından vurdu ve onu boynunu kırdı ve öldürdü. Hazreti Haris da Hazreti Keys'i öldürdü. Emra ve Asr Savaşı'ndan dönerken sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve Hazreti Haris oradaydı ve Hazreti Haris bin Süveyd Hazreti Mücessir'i kandırarak öldürdü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e söylediğinde Hazreti Haris Hazreti Mücessir'in katilini öldürmemeliydi. Bunu duymaz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o bölgeye gitti. Normal olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oraya gitmezdi. Kaaba esnasında çok sıcaktı. Oraya vardığında Kabe'de Ensar bütün hepsi oraya geldiler. Bunların arasında Haris bin Zübeyir de bulunuyordu. O onu bir kumaşla sardı. Hazreti bin Said'a Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıyla Hazreti Uba'nın kapısında Hazreti Haris'i öldürdü. Sure-i Halebiye'ye göre burada zikredilen sahabeler Üvey yerine Ubeyma denilmektedir. Diğer tarihçiler veya tarih kitaplarında ona Üvey bin Said'a olarak zikredilir onu. Başka bir söylentiye göre Üvey bin Süveyd Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun öldürülmesi gerektirdi. Çünkü
o Müslümanları kandırarak öldürdü. Hepsi Müslüman olmasına rağmen. Başka bir rivayete göre Hazreti Osman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından talimat verildi bunu yapması. Başka bir söylenti, Haris, Allah-u Teala'ya yemin ederim ki Haris'i öldürdüm çünkü İslamiyet'e münafıklık yapmıyorum veya İslam'dan şüphe etmiyorum. Fakat o beni öylesine kızdırdı ki kendisi, şimdi ben çok pişmanlık duyuyorum ve bütün kanımı vermeye de hazırım. Devamlı olarak oruç tutacağım ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etmedi ve ona ölüm cezası verilmesini emretti. Ebu Ömer şöyle diyor, bu Siret-i Halebiya'dan alınan Ebu Ömer şöyle diyor, Uveym Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında vefat etti. Yine söylendiğine göre Ebu Ömer başka bir yerde de söylendiğine göre o Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde vefat etti. 14-15. yılda. Bundan sonraki sahabe Hazreti Numan bin Sinan. Hazreti Numan bin Sinan Ensar'dan olup Hazret kabilesinde, Beni Numan kabilesindendi. İbn Hişam'ın yazdığına göre Hazreti Numan bin Numan Beni Numan'ın kölesiydi. Hatta Savat o özgür bir köleydi Beni Adon'un. Hazreti Numan Sinan Bedir Savaşı'nda ve Uhud Savaşı'nda savaştı. Bundan sonraki sahabe Hazreti Abdurrahman Mollasan'ı Antara Moryasan'ın Süleym bin Aman Hazreti Amar'ın kölesiydi. Hazreti Antara Selami Sakani Sülami Enezzekvani Beni Suvat'tandı. Bu Ensar kabilesinin bir bölümüydü. Ensar Bedir ve Uhud'da savaşmıştı. O Uhud savaşında şehit oldu. Noful bin Muaviye onu şehit etti. Başka bir söylentiyle Hazreti Antara Safin döneminde Hazreti Ali'nin hilafeti döneminde vefat etti. Hicretten 38. yıl sonra. Numan bin Abdülamin Amr Ensar kabilesinden Hacret'ten Benu Dar bin Necar'dandı. Babasının ismi Abdüamar Mesud, annesinin ismi Sümeyra bin Dikeys. Hazreti Numan bin Abdüamir Bedir Savaşı'nda ve Uhud Savaşı'nda savaştı. Bedir Savaşı'nda da kardeşi de katıldı. Hazreti Numan bin ayrıca şehitlik şerefine uğraştı. Hazreti Nuhan bin Zumar de üçüncü kardeşi, onun ismi Utba idi. O da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesi oldu Muna döneminde. Orada vefat etti. Şehit oldu. Muhammed bin Sa'd bin Ebu Vakkas'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Beni Dünar geçtiğinde bir hanımda kocası, babası ve oğlu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber Uhud Savaşı'na katıldı ve hepsi vefat etti. Bu kadına başsağlığı dilemek için geldiklerinde ona nasılsınız dediler. O, benim babam, oğlum ve kardeşim nerededir? İstediğin gibi nasıl olursa onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gösterdiler. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e görünce esas olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nasıl diye sordu esas olarak. Bütün babası ve oğlu ve kocası öldüğünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iyiyse o da iyiydi. Medine'nin halkı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şehit olduğu haberi her tarafa yayılınca
Bütün kadınlar sokaklarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in öldüğünü duyanlar ağlıyorlardı. Bütün kadınlar evlerinden çıkmışlardı. O kocasının ve babasının ve oğlunun öldüğünü görünce, onların bedenlerini görünce, ölü bedenlerini, bunlar kimdir diye sordu. O senin baban, kocan ve oğlun dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nasıldır dedi. O çabucak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gitti ve o sevgisini bildirdi. Benim ailem sana feda olsun dedi. Eğer sen hayattaysan diğerlerine hiç aldırış etme. Başka bir söylentiye göre bu hanımın ismi Sümeyre Berkeys'ti. Numan'ın annesi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre bir nedenle bu olayı açıklayarak şöyle demiştir. Biz öyle güzel, cesaretli bir örnek görmekteyiz ki sahabeler arasında dünyevi olan insanlar arasında milyonlarca kişi görürüz bu şekilde örneklerden. Fakat sahabeler arasında sadece birkaç kişi, yüzlerce, binlerce örnekleri görürüz. Bu ne güzel bir örnektir hanım sahabelerle ilgili. Hazreti Müslim Maud, 2. halife, Ahmediye Cemaati'nin halifesi. Bundan birçok kereler bahsettim. Her toplantıda bunlar söylenmelidir. Bu örnekler yenilenmelidir. Bu öyle güzel hadiselerdir ki bunlar devamlı olarak zikredilmelidir. Çok tekrar edilse bile hiçbir zaman eskimez. Bu kadının örneği budur. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünün örneğini, haberini almıştı. Bütün kadınlar huzursuzdu, evleri terk etmişlerdi. Medine'ye geldiklerinde ilk delegeden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nasıldır diye sormuştu. Sizin kocanız öldü demişti. Ben size Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i soruyorum. Siz bana benim kocamla ilgili olarak söylüyorsunuz. Ondan sonra tekrar sizin babanız da öldürüldü. Yeniden ben size Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i soruyorum. Siz bana babamla ilgili olarak bilgi veriyorsunuz. Ondan sonra kişi sizin erkek kardeşleriniz de öldü. Kadın benim soruma cevap vermediniz. Ben size benim akrabalarımı sormuyorum. Ben size Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i soruyorum dedi. Çünkü sahabeler biliyorlardı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iyiydi ve önemli olan soru bu kadının cevabı onu sevdiklerinin ölümünü haber vermektir. Fakat o kadına göre en sevdiği şey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in varlığıydı. Bu nedenle o derhal benim soruma cevap ver diyordu. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesi onun çok tam iyi olduğunu söyledi. Bunun üzerine kadın eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayatta ise onlar ölse bile benim umurumda bile değildi. Hazreti Müslim Maud'un dediğine göre burada açıkça görülmektedir ki bu iki kadının durumu farklıdır. Yine başka yaşlı bir kadının akrabalarından biri ölmüştü ve orada öylesine o kadın üzgündü ki sevdiğinin ölümünde bu kadınla öbür kadının örneğini veriyordu. Bu kadın kalben ağlıyordu. Müslim Maud'un söylediği gibi onun örneğinde öylesine ağlıyordu ki o kadın, fakat bunu ifade etmiyordu. Bu sahabelerin örneği böyle değildi. Kendi duygularını kalbinde saklamıyordu. Herkes kadın sahabe kendinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının oluşundan onun kalbini bu öldükleri kocası vesaire onu üzmüştü ama bunu ifade etmiyordu. Yine bu kendi sevdiğini kaybeden kişinin durumu tamamen farklıydı. Diğer taraftan bu sahabe, kadın sahabe kalbinde bir acı duymuyordu. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir örnek görülmemişti. Minhum min kazabın vahva, diğer insanlar, dünyanın başka insanları hiçbir şekilde böyle olamaz. Mümkün değildir kadın sahabe gibidir.
Hazreti Mesih sahip bu hanımın olayını okuduğumda benim kalbim son derece saygıyla doldu diyor. Keşke benim bağlılığımı, bu hanıma bağlılığımı ifade edebilsem. Keşke ona bağlılığımı bilirsem. Çünkü o son derece güzel bir örneği ortaya koymuştur. Ondan sonra Hazreti Müslim Maud 2. Halife Hazretleri, bakın bu kadın öyle son derece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlılığı bulunmaktadır ki devamlı olarak insanlar ona babasının, kocasının ve oğlunun ölümünden bahsediyordu. Her seferinde şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in durumunu söyleyin diyordu. O kadındı. Bunda öyle bir büyük bağlılık vardı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e. Ondan sonra Hazreti Müslim Maud başka bir yerde. Şimdi bunu kalbinizde her biriniz öldüğünde size yakın olan bir kişinin, anneniz ölebilir, babanız ölebilir, kardeşiniz ölebilir, erkek kardeşiniz ölebilir. Şimdi unutmayınız ki ne kadar sizler bunda üzüntü duyarsınız ve çok güzel yemek pişirsiniz. O zaman evinizde olduğunda şimdi kıyamet gelmiştir adeta evinizde ve şimdi bunu hiçbir zaman düşünemezsiniz bile. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinin zihninde öylesine bir bağlılık geliştirmişti ki onunla ilgili olarak kendilerine hiçbir şey sağlamamaktadırlar. Bu bağlılığın nedeni Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın sevgili kuluydu. Eğer onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorlarsa, çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın en sevgili kuluydu. O sadece Muhammed olmasından değil, o Resulullah da ve Allah-u Teala'nın Resulüydü, peygamberiydi. Bu insanlar temel olarak gerçekten Allah-u Teala'yı sevenler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'yı sevmişti ve Allah-u Teala da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmişti ve bu sadece erkekler bağlılığı göstermemektediler. Kadınlar arasında da bu bağlılık vardır. Kadınlar arasında bu bağlılıktan bahseden Müslim Maud şöyle der: bu sevgi, bu bağlılık Allah-u Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmektedir ve onların kalplerine indirmektedir bu sevgiyi. Nasıl olarak? Daima her şeyi Allah-u Teala'ya öncülük verirler. Bu tevhiddir. Allah-u Teala'nın varlığı dünyanın her tarafında hakimdir. Ne annesine, babasına, kardeşine, kızına veya kocasına bir öncelik vermezler. Onlar sadece amaçları akıllarında Allah-u Teala onlardan memnun olmasıdır. Onun için Allah-u Teala radıyallahu anhu demiştir onlarla ilgili olarak. Allah-u Teala onlardan memnun olmuştur. Her şeyin üstünlüğüne Allah-u Teala'nın üstünlüğünü vermişlerdir. Bunlar Müslümanların arasında kalmamışlardır. Eğer Allah-u Teala ile ilişkileri varsa ancak onlar hayalidir. Allah-u Teala ile gerçekten bağlılıkları yoktur kalplerinde bugün. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i hatırlarlarsa ondan sonra kalplerinde bir şimşek çakmış olur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem belirttiği gibi Şiiler, Sünnilerin hepsi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleriyle ilgili olarak kalplerinde duyguları vardır. Fakat Allah Teala ile ilgili olarak bu arzu, bu hikmet yoktur. Burada göstermemiştir. Ancak Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bize nimet olarak vermiştir. Onun için Allah Teala'nın sevgisi öylesine genişlemelidir ki kalbimizde bir yıldırım gibi olmalıdır. Gerçek bir ilerleme Allah Teala'nın sevgisini kazanarak Allah Teala'nın tevhidi ve varlığı tek oluşu kurulmakla olur. Bunları bütün her şeyi aklımızda tutmamız gerekir. Her birimize Allah Teala gerçek Allah Teala'nın sevgisini geliştirmek ve onunla ilgili görüşleri anlamamızı nasip etsin. Şimdi vefat eden insanlardan bahsedeceğim ve ayrıca Cuma namazından sonra cenaze namazı kılacağım. Vadud Ahmet Han Say 1. Karaçi'nin emiriydi.
İmam Mesut Ahmet Bey'in oğluydu. 14 Temmuz'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'dan geldik. Yine dönüşümüz onadır. 12 Nisan 1941 yılında doğdu. Tayyiba Sıdıka'nın evinde Hazreti Nevab Mübarek Esir, Hazreti Muhammed Ali Han sahibin evinde Doktor Mir İsmail sahip anne tarafından dedesiydi. Pencap Üniversitesi'nde hukuk eğitimi yaptı. Ondan sonra Şeyh Muhammed Mazhar sahiple beraber çalıştı. Ondan sonra hukuk firması vardı. Orada çalıştı ve Dakka'ya gitti. Orada işine devam etti. Orada uzun bir dönem orada kaldı ve yetkili bir ortaktı. Pakistan'da da yetkili kişilerde bank ve kooperasyon kanunlarında uzmandı ve diğer kurumsal ve tüzel kanunlarda da uzmanlık dalı vardı. Sık sık çok büyük şirketlerde iş teklifleri alırdı. Fakat onları reddederdi. Çünkü o cemaatin adının kötüye çıkmasını istemezdi. Çok dikkatli olarak kendi mesleğini kanunlarda seçerdi. Arkasında bir kızını bir oğlunu bıraktı. Oğlu da yine kanun alanında, hukuk alanında çalışmaktadır. Kızı Kanada'da kocasıyla beraber, damadı vefat etti. Sahipzade Mirza Mübarek Ahmet sahibin torununun oğlu Vadud Ahmet sahip Emir, Karaça Emiri olarak atandı. Bundan önce Naib Emir ve Emir Harica idi. Fazlı Ömer Nasır Foundation, Tahir Foundation'da görev yapmaktadır. 1984 yılında cemaatte karışıklık çıktığında medyayla çok iyi ilişkisi vardı. Hanımı Abdülmümin sahibi, Kamer Ali sahibin kızı, annesi Saide Begüm, Mir Muhammed İshak sahibin kızı. O şöyle diyor, çok sade bir yaratılışı vardı. Çok dostça, arkadaşça, eli açık ve çok merhametliydi. Herkesle ilişkisi vardı. Diğerleri daima daha başından itibaren sanki biz onu çok uzaktan beri tanıyor gibiyiz. İster cemaatin yetkilisi olsun veya yetkisiz olsun, onda hiçbir şekilde koca olarak veya baba olarak herhangi bir mesele yoktu. O son derece ideal koca, ideal bir babaydı ve herkes onun ilgili ideal bir babaydı. Daha çocukluğumuzdan beri namazı bize öğretti. Küçük yaştan beri itibaren daima beni namaza götürürdü ve büyüklere saygı göstermemi isterdi. Benim ve kardeşim üzerinde son derece etkisi vardır. Onun namaz kılma şekli ve mali fedalıkta bulunması bize çok etkilenmiştir. Ravvah'a gittiğimizde Behişti Makbara'ya giderdik ve o biz sahabelerin mezarlığına götürür ve bize onları tanıtırdı. Onda son derece alçak gönüllülük vardı. Daima fakir ve zayıf olanlara mütevazilikle karşılardı. Hiçbir zaman yüce, büyük insanları, resmi olan insanları bir menfaat edinmek için karşılamaktı. Daima kendisine saygısı vardı. Hanımı herkesle aynı şekilde yüce veya yetkilileri sanki kendisine saygı ile onlara karşılardı.
Sint bölgesinde hapistekilerle ilgili çok iş yapardı. O bölgedeki şehitlerle ilgili çok iş yapardı. Bazen beni tura çıkartırdı ve ayrıca şehitlerin ailelerine çok dikkat ederdi. Herkes çok misafirperverdi diyor. Bazen 10 dakika önce şu kadar misafir geliyor, hemen yemek hazırla diye telefon gelirdi. Hemen telefonu kapatırdı ki hiçbir zaman orada bir bahane, yemek hazırlayamam diye bahane duymak istemezdi. Ayrıca çok büyük şekilde hilafete bağlılığı vardı. Oğlu şöyle diyor: ben ve kız kardeşim ve diğer çocuklar daima haftada bir bize danışır ve halifeyi hiç şüphesiz haftada bir ona mektup yazın, mektuplarınızı faksa gönderin ki ilişkileriniz ilerlesin diyordu. 2 yıl önce kanser olmuştu ve tedavi gördü. Allah Teala'nın lütfuyla tedavi edildi. Ben tedavi gördüm ve şimdi işime döndüm diyordu. Ondan sonra birkaç gün önce ansızın yine çok hastalandı ve sanki kalp krizi geçirdi ve oradan kurtulamadı. Kanserden hala tedavisi görüyordu. Doktor onunla ilgili olarak biz o kişiden çok etkilendik diyordular. İlk önce çok büyük sabrı vardır, tahammülü vardır. İkincisi, onunla çok büyük bir bilgin olduğunu öğrendik. Oğlu şöyle diyordu: ne zaman gidersem doktorlar ayağa kalkardı. Saygıdan ayağa kalkarlardı. Ahmedi olmayan gençler de gelirdi. Gençlerden birisi onu ziyaret ettiğinde ahlaki değerleri ve arkadaşlığı beni çok etkiledi. Hanımı şöyle diyor: özel bir niteliği vardı. Son derece çanda ödemekte çok devamlılığı vardı. İyi geliri vardı. Çok zengindi de hiçbir zaman onun gelirini sormadım. Hatta belki düşünsem bile ona cesaret edemedim sormak için. Bazen çandaların listesini gördüğümde ne kadar gelirinin ne olduğunu oradan öğrenirdim. Çandaların çok büyük listesi, uzun listesi vardı. Eve çok az harcardı ve cemaate çok fedakarlık yaptı. Bazen onun kazanmasının amacı cemaate daha fazla vermesiydi. Gerçekten şikayetten hiç hoşlanmazdı. O buna karşı tavsiyede bulunurdu, şikayet etmeyin diye. Hanımı hiçbir zaman başka insanlara şikayet ettiklerini duymazdı. Bu bir dedikoduydu. Onlara tavsiye eder. Sadece başkalarına güvenmeyin. Ne yapıyorsanız kendiniz yapın ve hiçbir zaman kalbinizde başkalarıyla ilgili olarak şikayette bulunmayın. Bir kişi bir emirdi bu kişiye. Bazen siz çok yumuşaksınız, bazen sert olunuz, bazen de bazı işlerde. Bunun üzerine cevap olarak nasıl olabilirsiniz? Kendi işin gönüllü olarak geliyor. Onlara nasıl sert davranabilirsiniz? Bu hüdamı ve kaidenlere çok yumuşak davranırdı. Onlar bana yazdıklarında bizde çok sevgiyle görev alırdı. Bize görerirdi. Yetkililerin güvenliğini yapardı. Hudam oraya gitsinler ve güvenlik görevlisi olsunlar diyordu. Ve ayrıca hudamlara eve gittiğinizde bana haberin, beni arayın diyordu. Bazı hudamlar bazen bizim arabamız olmadığında o bize araba verirdi eve gitmek için. Bunun kızı, babamız genç yaşından itibaren bize gerçekten Allah-u Teala'nın varlığını ve Allah-u Teala'nın halifesine inanmamızı
son derece bizi yerleştirmiştir. Hatta hastalığında bile devamlı olarak Jalsa'yı ve live stream'de bizim de yapmamızı istedi. Almanya ve Kanada Jalsa'sını izledi. Kızı Kanada'da oturuyordu. Ben Alman Jalsa'sını dinliyorum demişti ve devamlı olarak hutbeleri de dinlerdi. O son derece Ramazan'a önem verirdi. Hiçbir zaman Ramazan'da bir yere seyahat etmezdi ve böylece Ramazan'ın amacına saygı gösterirdi. Küçücük bir nedenle insanlar hemen seyahat ederler ki Ramazan'da oruç tutmasınlar. Seyyid Hüseyin Ahmet misyoner, onun da kuzeni şöyle diyor. Karachi'de kaldığım sürece misyonerdim orada. Bir toplantıda zorluk vardı. Bu Allah Teala'nın işidir. Gayret sarf edelim. Sadece gayretimizi alalım. Ayağa kalkarak herkese karşıladı ve bir soru sorduğunda onlara dikkati ve hemen onlara karşı davrandı. Elinden geldiği kadar ihtiyaçlılara, yetimlere ve dullara yardım etti. Cemaatin bütçesi çok sıkı olmasına rağmen cemaatin ihtiyacını karşılamak için bir yolunu bulurdu. Aynı cemaatten bir hanım sadece çocuklar değil, bütün Ahmediye cemaati Karachi'de bizim için babaydı. Bizim mutluluğumuzda ve üzüntümüzde herkese katılır ve çok mütevaziydi. Mahmud Nawab Han, Nawab kelimesini oradan çıkartmıştı bir toplantıda. Kureşi Mahmud Sahab aynı bölgenin başkanıydı. Çok sevecen bir baba gibiydi Karachi'de. Herkese yol gösterirdi. Öyle nezaket gösterirdi ki sonca eli açıktı ve çok alçak gönüllü, yumuşaktı ve birçok asil nitelikleri vardı. Onun çok üstün olan niteliklerinden birisi, ister yüksek olsun, alçak olsun, fakir olsun, zengin olsun, herkesi eşit olarak dinlerdi. İster kişi yüce makamı olsun veya alelade bir kişi olsun, ayağa kalkar ve onları karşılardı. Sık sık birçok saatler, gecenin vakitlerine kadar da cemaat işlerini yapardı. İşinden sonra direkt olarak cemaatin ofislerine gider, orada saat 10'a kadar otururdu. Ayrıca birçok gayret sarf ederdi ahlaki eğitimleri için çocuklarının. Bölge emiri olması dolayısıyla kişisel olarak bölge ve yerel olarak herkesle ilgilenirdi. Küçük şeylerde bile ilgilenirdi. Ensarullah Pakistan yazıyor. Cemaatin eğitimi ve tebliğ ile ilgili olarak çalışır. Bir gün oraya gittim, ofis görevlileriyle ilgili olarak eğitim vardı. Siz Karachi'ye geldiniz. Bugün fecr namazında sadece 3 ensar var cemaatin üyeleri. Birçok evler cemaate yakındır ve sabah namazına erkenden gelebilirler. Bu toplantıda bütün idareciler orada. Onlara açıklayınız. İlk önce kendilerinde diğer bir eğitim geliştirsinler. İbadete önem versinler. Kendi çocuklarının eğitimine, gençlere önem versinler. Bu amaç için çok büyük bir arzusu vardı. Ondan sonra bir hanım şöyle yazıyor. Biz Kadyan'a gidiyorduk. Hint parası vardı elimizde. İlk önce bizim burada almamıza izin verilir diye düşündük. Daha sonra bize izin verilmediği öğrendik. Herkese form verildi doldurulması için. İmigrasyon ofisi size izin
yok, izin yok bu parayı almakta. Fakat yanlışlıkla aldınız, tamam alabilirsiniz. Fakat emir sahip bunu kabul etmedi. Ve onun elinde olan para 20-25 Hindistan rupisiydi. Emigrasyon ofisi onu yazmayın, aksi halde kanuna göre bu sizden alınır dedi. Emir Bey dürüstlükle ben bunu yazacağım ve mutlulukla onu öderim ve bundan bir menfaat sağlamaya çalışmayacağım dedi. Yine söylediğim gibi birçok Ahmediye cemaatinin gençleri Hudam'la karşılanır ve onlara bize çok dikkat ederdi, bize teşekkür ederdi, bize şükrederdi ve bize sanki biz çok büyük bir iş yapmışız gibi şükrederdi. İmtiyaz sahip Karachi'den, o bölgelerden birinde başkandır. Eğer ben onun niteliklerini saymaya çalışsam, onun mütevazi, hilafete bağlılığı ve hilafet nizametine bağlılığı onun niteliğinin özetidir. 2016'da bir yapılıyordu. Ben oraya gittim. Orada çok büyük bir sorumluluk verilmişti. Benim büyük bir sorumluluğum var. Fakat unutmayınız ki bir zorluk olduğunda zamanın halifesine dua için yazınız. Allah-u Teala onun nimetlerini daima indirir. İşte onun söylediklerini de ben yaparım. Her hafta Cuma'dan önce veya Karachi'deki herhangi bir önemli faaliyette veya bir şey olduğunda veya Çanda yılının sonu geldiğinde daima dua için bana yazar. Kaid Hudam el-Ahmediye Bilal Hidr şöyle diyor: Amir sahip Suretil Mümin'in çok bağlılığı vardı Kur'an-ı Kerim'de. Bir program Hudam el-Ahmediye'nin programı olursa Sure Mümin'ini okuyun derdi Kur'an-ı Kerim'de. Özellikle ilk bölümünde çok dikkatli okurdu. Bugün düşündüğümde bile kalbim onun ne kadar namazlarına bağlı ve zamanında kıldığını ve nasıl bir mümin olduğuna şehadet etmektedir. Onun bana ikinci olarak verdiği tavsiyede biz yanlıştık. Her hafta benim devamlı olarak zamanın halifesine yazmak ve bana çok güzel olarak bana açıkladı. Ben de onun tavsiyelerine uymaktayım. Hilafete çok büyük itaati vardı ve çok saygısı vardı. Bir aile toplantısında orada bir şey olduğunu, siz de oradaydınız, onu yazdım. Bu olmaması gerekirdi. Ve ben sizin bir parçası olmanızı istemezdim. İlk önce bana af için yazın dedi. Ondan sonra bize ahlaki, bize eğitim verecek olmasından dolayı bana teşekkür ediyordu. Akraba olarak benden büyüktü. Hilafetten önce de benimle beraberdi. Hilafetimden önce saygı vardı yaşlı olmasından dolayı. Ben halife olarak tayin edildikten sonra, hatta Nazır-ı Ala olduğum zaman hilafetten önce Halife Rabi beni Nazır-ı Ala yapmıştı. O daima benimle bana saygı gösterirdi ve bağlılık ve samimiyeti gösterirdi. Allah Teala onu bağışlasın ve makamını yükselsin. Çocuklarına da, onlar da devamlı olarak onun dindar yolunu tutmalarını nasip etsin. İkinci cenaze Halife Abdülaziz sahip Kanada cemaatinin yardımcı amiri 17 Haziran'da 86 yaşında öldü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cemu Keşmir'den halife ailesine aittir. Halife Abdülrezzak, Halife Nureddin Cemi. Bütün onlar vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in sahabeleridir. Dedesi Keşmir
Molla Hadiyar Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mezarını bulanlardan bir tanesidir. Onlar Kandara Ahmediye cemaatinin üyelerindedir. Pakistan'a geldi. O avukattı ve kendi hukuk firmasını kurdu ve ondan sonra daima Ahmediye cemaatine kanuni olarak tavsiyelerde bulundu. İlk Ahmediye cemaatiydi Kanada'da, kaza bordu ve ölümüne kadar Ahmediye cemaatinin Kanada'daki amir yardımcısı oldu ve haccı yaptı. Son derece dostaneydi, mütevaziydi ve çok dindardı. Zayıf olmasına rağmen, hasta olmasına rağmen daima sorumluluklarını son nefesine kadar yerine getirdik. Hilafete son derece bağlıydı. Daima elinden geldiği kadar bütün emirleri yerine getirirdi. Musi'ydi. Allah-u Teala onu affeylesin ve ailesine, arkada bıraktığı ailesine onun dindar yolunu tutması. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.